Lasi aphrangsi jasemet met abangke pherangke klembangpo do-an atum aphan sami nelitum ahin pen kiro parpiklo apor chipi pen dak nelitum along nangkokri apor. Te pini jasemet met pherangke aphan kachokha athipi alam lapu iklo. He asap pajir mina koko kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelonglok si nelitum chesonglo. Dak prekjam asong pensi klem rapetlo. Prekjam Karbi Anglong along ning theklong along penang asong atum si klem rapet chesong rapet si pini vangbomlo. Te halaso asong along karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat asai klembangpo, komane social activist nang, komane jongjung, komane rat chari along klembang dolo, komane prekjam along ason atum dolo. Te ongdung atum abangke rat asai keklembang, komane jongjung social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non nang nang pulotangte jasemet pet labangso chesong vangbomlo, non halaso kachesongbom kevangbomlo pen ke konane konane abangke nelitum mek bidi langno pen ane kachesong nangpabokji ba abidi ta komane keklembom atum dolo. Komane ke bidi langno pen pine kachesong nangpabinji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini ilitum chesong rapet nangbom ta komane atum abangke pini ahut si CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abangke pini abangke CM aphan archurong, CM aphi dunrong. Pini ahut si longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasar lang atum abangke pini abangke CM aphi si hon tung pen pini abangke CM la aphi abang dunrong, lasonsi theklonglo. Lasi penang dak kesung kakeboi dongbom pen nelitum abang mathalo, pini song along pensi ke rat asai klembangpo atum abang pini ilitum abang komane song aphan chikisi pini ningkan isi sose tame chesong vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala lai kaprek dolo. Sami hala PGR VGR kachesong a-team along abangke ongdung abangke ilitum la rat asai klembangpo jongjung ahin pen karjap social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen itum abang cheparai iklo. Pini rat asai klembangpo atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepa-ok dunde pin pen ilitum ladak tame rat asai klembangpo atum do-an pen song pu ke kalita isi hamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song parjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang nahok ta akenang lapen rat along akerap ahason nang theklongle si ong nang koposi nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamanghu-he. Pini song akimi keseng lapen song akimi amahang kapathek pu rat aphan itum halaso abang pamanghu-he. Hala aphan itum than lapen laso alam abang itum lam kevang la tuen ingtungte. Lasi non abangke jasemet pet ke nelitum abangke isi ahamphang. Isi ahamphang abangke ladak komane ke rat asai klembangpo, ongdung ke rat asai klembangpo si dolo, komane ke rat chari along klembangpo do tahailo, komane kaprek kaprek asong along keklembangpo do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kesik lapen isi achatai kapinchong pon labangke Karbi Nokbe Ahamphang pu chihek pen abangke KNA. Laso KNA mane labangke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pet pini isi ahamphang abang pinchong ponlo. Laso ahamphang pinchong pen ke komane rat asai klembangpo dokok tahai, komane ke party along klembangpo dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klembangpo ta lake mo apor along lake election ako along abang lake mo arjapdun, party akam jongsi mane klemji hala klem lake dak itum pudun thai de. He laso rat Karbi Nokbe Ahamphang jasemet pet la KNA athepi objective abangke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e, pleng un-e, penang dolo kesung abangke Karbi Anglong socially, economically nang nahok le lang tame ultimately abangke akesung lapen isi declining isi a-motion alongsi kedo apotsi sitame la ilitum jasemet pet main objective abangke land and social responsibility. Social responsibility pulotangte Karbi Anglong along department along le langnoi, medical along le langnoi, nang education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, akechokche saise. Lason thotsi non ilitum ke long just sitame laso pen anpar abangke akeso api kopilo pulotangte halaso akeso api vek abangke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi trade license longlo, longle pensi pini angkang pi chepahem pu longlo, Karbi Anglong Anglong along ta, laso alongle ajakong kipi dada ajoinesi pini Karbi Anglong abangke nangkiri rangrang asonsi mantheplo. Apotsi nelitum rat asai klembangpo atum do-an atum. Jongjong karjap pen itum ta kaprek asong along cherap dunde, rat charli asong along cherap dunde atum isi ahamphang, labangke kachesong pon-iji aphan isi ahamphang. Isi karjapji, lasi laso along abangke, komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem, komane longle kithi, komane kacharli ahin ponoi, lahai angkangpi along abangsi dak mana japot jasemet pen abangke social responsibility and land issue. Hala mana jasemet pen objective ke, objective. Laso angbong pen ilitum dak la kopima itum song ahin pen itum a-objective abang laso declaration abang lake ilitum pi-etlo. Organization mate ilitum labangso organization pu kali sitame isi ahamphang platform mate isi a-front. Laso front ilitum jasemet pen a-objective a-declaration abangke ilitum laso ajai mek abangke klardak pen ilitum labangke song, ilitum ahamphang ahin pen abangke pherangke atum anta latum aphan chini ko lake rat pen lapen ilitum dak social media along tame ilitum a-platform pen officially Karbi Nokbe Ahamphang KNA a-page along tame labangso public declaration labangso objective abangke labang chipipo labang jasemet pen lasi athepi pini Karbi Anglong atok anu kedo-an atum tame isi abangke lalo, pini laso nokbe pu atengsi nokbe a-ot atengsi manpo. Nokbe atengsi manpo pini kachesong kachar kakarjap along pini karjap dunji koso angdeng tong kachesong-i tame labangke ingsamjin pen karjapji atum kalilo. Ingsamjin pen pini komane along keremdun, komane along kachere lapen komane pen kaphere pu atum kali laso nokbe ahamphang along karjap an asongja nokbe atum anke lasi laso ahamphang along along karjap an atum abangke Karbi Anglong along labangke tomon ke-erji labangke japo isi apor ke. Pini laso nokbe ahamphang pensi ilitum jasemet pen abangke pini la non longle phelang jase hala PGR VGR kachesong le hala le isi angdeng tema. Lasi hala PGR VGR kachesong along tame hala dak abangke pini nokbe ahamphang pensi pini neli Litsong Rongphar pule punoi, pu alangli Babusing Ronghang pule punoi, pini komane Harsing Hanse pule punoi, tame ilitum dak apitung do-an atum abangke laso ahamphang isi dunpo. Lasi pini la Karbi Nokbe Ahamphang, mate Guardians of the Karbi Homeland, laso along abang, jasemet pen abangke a-chief convener abangke rat pen itum dak chingvai pen itum dak bang pharo, bang pharo isi ra phoke, bang pharo hini armu itum dak, pini initial pini non apor jasemet pen, la apu kedengvek kedengvek atum pen itum chingrum chingvai pen, chief convener abangke neliphan si nangpekpon-iklo. Lapen jasemet pen, lapen anpar convener abangke ilitum Babusing Ronghang akehai aphansi alangphan si pekpon-iklo. Co-convener abangke ilitum dak Ojoy Enghi akehai aphansi pekpon-iklo. Lapen dak penang an arpu abangke non East Karbi Anglong District Committee lapen West Karbi Anglong District Committee lapen Central Committee tame pini ladaksi, laso apitung abang ladaksi pini si pon-ikdetlo. Lasi ladak pini abangke Central isi a-team dolo, West Karbi Anglong isi a-team dolo, lapen East Karbi Anglong isi a-team dolo. Tame laso abangke jasemet pen lake kachesong karjap ponji aphan isi achatai mate lapen isi ahamphang si labangke manjodi lake kaprek rat atum ni kamathapon lapen ning kibipon halason nangne. Tame nelitum ha kecheng pen ta longle amen pen kachesong arjap pen ke kekroikrenei song keseng lapen isi abitung kesong ke, keseng kekroikrenei ke lake nelitum si kekroikreneilo. Ke non laso apor abangke konane konane katikuk, konane konane ruling atum pen tame akehai Tuliram Ronghang kacharlipon Team Karbi Anglong atum konane konane bidi langno pen nangpachesong no dak, nangpachingri no dak, nangparjap no dak, nangpaklem nangpadam no dak. Halaso sai jokje apor abangsi pini abangke nelitum dak rat sai klem abang putum don tame isi abitung lo pulo tame ardi do jati. Kachehang siksak selo, kachingki kachethan siksak selo si, rat sai klem abang putum ladak ining kachechor thirklong thirklong atum chingri chingki chethan si, pini Karbi Nokbe Ahamphang mate, Karbi Nokbe Ahamphang mate KNA abangke pini ilitum dak pen isi achatai ahongjai abang itum paman ponlo, lasi laso achatai ahongjai pensi kachesong angdeng abang itum abangke arjap ponpo, lapen laso angbong abang jasemet pet ke-ot thipji abangke, la abangke longle aputhak abangsi ot thippo. Laso pen anpar kopine, ya, hong pen kevang atum nangkedo bor-i tangho, Karbi aphan kopine nangkelangrem nangkeber tangho, kopine social responsibilities along abangke nelitum abangke, kopine vigilant force asonsi itum abangke ladak abangke kelang chari abang padu pon-iklo. Hala jasemet pen abangke. PGR VGR kachesong a-team atum non abangke anghi avedet masi la seng nangkok lapu ma. Mante nanglitum PGR VGR kachesong ma non ma KSA and KSYC kalilo, non abangke Karbi Nokbe Ahamphang pensi chepatirpi ponpo lapu ma. Karbi non jasemet pet ke PGR VGR kachesong ke pini ke ladak KSA, KSYC chot kali, dak ong do kosong do. KSA do, KSYC do, KAPSA do, KNYC do, ladak lapen KAYA do, KYGA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. haladak pini komane jongjong asom atum le pini ason kejapon kali pini hala non amat ke PGR VGR kachesong ke non amat ke ahemphu avelang. Tame lason bong tame pini komane komane asom atum abang ke ilitum konane ning kebi lapuson dolo athe non ke akehai a-Team Karbi Anglong kachari atum ke pini PGR VGR movement nang kosonsi nangkeberji ma kosonsi nangkachesong ameni abang nangpamet chokji ma pu halaso bidi si keklem ha pen tuni penta. Apotsi non la chesong bom bom mana konane komane lamthu lamdok pen kebai pen kethe pen non abang ke chesong ra pen angbong ta konane idun banghini atum abang ke keknam ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai abang kangkon kangchi abang ta longle phelang pajokje pu abang ta pini abang ke CM kehai abang si arnam bukhong ason si theklonglo. Lasi isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pini pen jongsi itum rat sai klem abang atum anta atum jongsi irisi misi vet jongsi chiki bisi vet dok thipthe pulo tangte kachesong ta bop detji lapen keklem kenam ta kasiksak dokok pensi pini abang ke ilitum jasemet pen Karbi Nokbe ahamphang abang ke la abang ke patir pinang koklo isi atatai abang koknang koklo lason thotsi kedang jilang ani pen ta pini KNA ta lo bo ta kaprek kaprek dak KATSSA punon pini dak KSA punon dak kaprek kaprek asong pen chingrum pet pensi lapusi song do-an party song from chipupe punon dak doke halaso atheng si klem ponpo. He la pini KNA abang ke la abang ke rat sai klem abang pudun kachesong kapatir pi collective isi leadership. Lapen apar tame isi ideology pa pen ot pon vet klem pon vet aphan tangsi pini abang ke isi ahamphang abang itum dak abang sik pon itum pal. Non ephrang MLA election ta nanglengpon lasi nanglitum halaso ahut kopi asai si lengdunpo? Nelitum abang ke non dak election apor, assembly election ta nanglelo, non panchayat ke lake Karbi Anglong ke aphan ke lake kali tema. Si mo election apor jongsi nanglero pusitame nelitum akemang ke jasemet ke longle jok nangpo. Longle jokdet aphi pirthe alai kaprek alam ta jasemet pen abang kechengsi longle jok nangpo ladak pini nelitum dak jasemet pen abang ke Phelangpi arat dak pini ladak penang do geser pen Phelangpi pen do. Lasi nelitum hadak abang ke arnivang si abang ke che kebe parok surmen pini kedo nang kachingtang nang. Arnivang si ar kechepaklang nang, arnivang si kachetong nang, arnivang si kedam rap kejui rap nang hadak apotsi haladak ke non ke Karbi Anglong ihut si chesonglo, amei abang pakar urlo pini kachesong thurthurlo, pini jongsi hadak chunchedetlo pulote Karbi atum ke nelitum hadak Phelangpi arat ke atum dak ke kereng mang cheturokji. Apotsi nelitum jasemet pen ke ongdung pini dak Nokbe ahamphang atum pen sitame nelitum ke komane party kopine hala abang itum abang ke nelitum abang party dunde, hala abang langdunde, komane jongjong abang pusi mane party along keklemdet abang pusi pini ladak kedo pulo alangli ke pini pen party sai chiklempo hala dak nelitum dun athai. He la abang ke longle lapen khei aphan keber long maksi dak abang ke chejok unchotji. Politically extra parliamentary kaprek kaprek force abang ke la abang ke nelitum abang ke chejok dunde. He nelitum abang ke longle along konane kasiksak do arnisi hejok tame itum theklong hala tame Rongkihem alongle along komane asarma mate inut amarwari si pini keche kebi aso atum pini longle cherai bor-idetlo haladak. Cherai bor-idet hadak itum damdunlo penang song pen cheram si itum damdunlo. Halason pensi penap Uttar Borbil along komane mane Teron hem alongle dak kapajok nei do. Manja along dak komane Karbi alongle pajok nei do. Diphu along dak mane longle cherai bor-i do. Lason penang khei kesung along abang ke nelitum ahin abang ke jasemet pen arjapo. Lapen anparta social responsibilities pulote la ra socially konatsi kasiksak ma. Department mukha along konatsi kasiksak ma, pini medical college lang nang pulo tangte, Diphu Medical College ke lake monit kethenei isi medical college pulote Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College lang nang pulo tangte refer isi hospital, pini medical college pu jongjong chot. Assam angkangpi along pini amo kevang pen nei kapaphit nei a medical college pulo tangte pini ke Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College aphan isi accountability lapen transparency aphan pini komat dak ahongjai abang pini ase chepatu abang kedo. Pini Team Karbi Anglong kachiribo pini Surjya Rongphar kehai abang ke pini alangli Health and Family Welfare alangli medical inut EM lo. Sitame pini medical college lo Karbi atum ke last option pulote medical college itum Karbi atum ke tangka mahal kedo atum kali, lam kachingki kachethan le kethek kali, last option pulote konat do pulote medical college lo, medical college. Tame la-an ta keme pang kang aphan klem ke, komane Team Karbi Anglong komane jongsi sodet medet pulo tangte, la Team Karbi Anglong along komane council kachet atum jongsi sodet pulo, laso isi abang ke council abang ke la boho medical college la kapangthirji nangle tong chamlorji. Sitame pini ra laso aphan kelang kadak kelang abang meme. Komane sodet pulo kechengsi private along toilang, private along toilang, lang pe-oi pe-ai pohot pen anparta ladak kaprek konane Dimapur ladak refer ko, Guwahati refer ko, halaso si itum theklong rong. Lasi jasemet pet abang ke la kadokave aputhak abang si nelitum ahin abang chijong apot tame thihek pen abang ke land and social responsibility lasi first preference abang ke longle along si ilitum abang arjap ponji apot lalo jasemet pet ke. KNA along pini arpu chepekpon abang pu aphai pon padut lo. Nelitum pini arpu chepekpon abang ladak abangke central team atum abang koi bak doji. Lapen East lapen West Karbi Anglong a-team atum abang koi koi bak nangchepekpon tame dak members lapen nang dolang tame jasemet pet arpu pati pipon abangke nelitum ahin pen ko. Lapuson non abangke la initial la theklong theklong pu abangke bang ingkoi ingkoi bak atum la East, West lapen Central team along chepekponlo. Halason thotsi members an abang penang dolang, arurim ta penang lapuson dolang, ladak Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong. Central team dopo, halaso along abang ke-ongdung abangke, jasemet pet abangke, pini ladak abang nangkarjapdun atum kachinine atumsi ke-ong lang, kacheklangkle atumsi ke-ong lang. Te non abangke Karbi Anglong along ke kachesong padu apotsi laso along keklem kedam kachehar jake Karbi Nokbe Asong along ke keklangkle atumsi ke-ongji. Lasi Karbi Anglong along mo jongsi kachesong karjaplo pune komat kopi dong hala ke nelitum mara chichi se. Komat koso arpu dong ke hala ke nelitum mata jasemet pet ke rat atum aning kehang pensi rat along karjap nangji kachesong nangji pu akin pu Nokbe atum an abangke nangbar tok laso aklam along lapu jasemet. Kedamtang apor la PGR VGR along ongdung, aphan song chesong pun. Election nai tu non Assam Chief Minister pangdak ko hadaksi airport bidai tu kan. PGR VGR aputhak along abangke non isi alam abangke to isi alam itum pensi ahokpet ke reply pinai pulote pini dak laso hamphang kapathir, anujok kapathir along pini nanglitum nangkarju pusi laso abang ta neli lam kar pinang pinang koko. Pini PGR VGR along Assam a-Chief Minister kaningje abang hadak abangke airport abangsi vandet pusi kipu. Kechengsi abangke nelitum ahin abangke chorolo lapen welcome lo. Sitame nelitum kipuji abangke hadak PGR along le total 11,600 bighas dolo dak. PGR along le. 11,600 bighas along pen non longle kejoi kedo ke free land putangte almost 9,000 bighas. Lasi, nelitum kipuji abangke hala 9,000 bighas alongsi pini airport alongle abangsi enchot pulote hala abangke nelitum chekroi thekthe. Kalite airport panvedet noi. Jongsi airport vanji pulotangte la PGR VGR alongle 11,600 bighas alongle 100% ka la PGR alongle nang utilize noi, then laso aphi airport abang nang establish noi, haladak nelitum rat ahin pen kopi kosong ding nang cherapdun abangke, hala ke nang cherapdunpo. Pini haladak aparok an plum thepin ma pini longle kejoi alongsi pini airport abang pangni chot pulotangte konane konane abangke, hala Bihari atum aphansi dak keche atum aphansi avarsai pirong asonsi itum abang theklong apotsi halaso abangke rat nang itum abang chekroi thekthe jasemet abangke. Nelitum non isi alam ladak KNA mane Karbi Nokbe ahamphang pen abangke laso along itum ahin abangke isi la, so, Nokbe atum do-an pen ke laso abang itum chedondun thekthe pu abang kan laso abang kachingvailo. Biji pulote airport nang biji pulotangte ladak 11,600 bighas mane 100% alongle nang utilize noi, haladak nang claim noi, lapu nelitum ahin abang chorodunpo, alangtum ahin abang tame isi, nelitum ahin abang welcome ji. Lapen anparta PGR chot kali lang Uttar Borbil along den haladak ke pini ta chak lok ente yo. Uttar Borbil along hadak ke case ta ave. Bangchok case pi abang ave, jang bangchok jada claim abang ave, pini Dorsing Ronghang kehai sonson ke alangtum ka-surrender lo, den hadak ke bang nujoksi kesong damthu. Foundation stone si hadak abang alangtum kele damthu. Hala claim along pune ke eviction claim le kong thek lo ke. Ansi hadak itum hadak Uttar Borbil dam. Haladak abangke Uttar Borbil pini Karbi Anglong along puni tim ak japong nang highway Uttar Borbil ke tovar atok along ta bang tovar ik sip bang rak chingthor soi dosai. Ta haladak abangke hem kim longle uchainong chelong kachopan adim lo. Tame dak Team Karbi Anglong keklem tame Karbi Anglong si eviction claim tame Karbi ahem si eviction claim damji. Karbi aphansi pini unchot pati komane parok Bengali Bihari keche ke keso un-e ke pini. Lapen anparta jasemet pet pini laso chatai pensi itum abang isi alam aphan kapulo. Pini Diphu along komane Amarbari atum komane akeche atum pini dak longle nangcherai pen pini Diphu angkangpi Diphu along recho kachekrong Karbi kachekrong ta Karbi kali, recho komat lapulo tangte keche atumsi recho. Pini arnisi dak Rongpihem alongle eviction claim nangji pu aphan itum dak Karbi alongle cherai bodi dak pu chesong dam aphan damlo. Ta ladak kechengsi nangkarjapdun komat lapulo tangte Karbi atumsi nangkarjapdun. So parok kachingki mesen. Laso parok lapuson claim tapde. Laso parok ke lason claim ke sikar lake parok alongle veklo pusi Karbi atumsi Karbi aphan chedan. Ladak kamanghu meme anparta pini dak hekser hekser a-Karbi atum, arleng saru a-Karbi atum ta pini komane Marwari aphan longle pidet noi pu abang ta, komane arleng sar abang ta pini nangpudun atum do. Hala abang lo ning ke-oi meme kamatha meme abang ke lasi. Non abang ke pini pherangke chatai pen ke laso alamsi pangdam tame akenangsot jongsi mo kilit par pulote alanglitum amen ta itum enang kokji. Te laso abang ke itum non cheber varet nangji pu apor ta kalilo, chekhang ret nangji pu apor ta kalilo, te kelongle phelang alam ke kachelem alam ta kali lapen Karbi atum ke non karjap ta karjap padu asonsi itum theklonglo, karjap kapadusi kasarlang asonsi theklonglo, kaita hang bomlo si soting pensi nelitum abang ke la Karbi Nokbe hamphang re sai jokjesi nelitum Karbi hamphang Karbi Nokbe ahamphang abangke sai chokche, ining hanghe pusitame pini ilitum dak isi abitung abangke kachiri mek lapen thang uthe thedetji, monit hit nani tong set na po ajoine pen pini ilitum laso abangke arjap nangkoklo lapen itum pakir pi nangkok.